Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алена Алтухова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Шупашкарта 700 ытла ҫын географи диктантне ҫырчӗ. Шӑмӑршӑ районӗнчи пилӗк ҫынна ҫапса хӑварнӑ арҫын тӗлӗшпе приговор вуларӗҫ. Шупашкар-Арена пӗр керменӗнче ҫӗрлехи хоккей лигин регионти тупӑшӑвӗсем пуҫланчӗҫ. Чӑваш Енре патшалӑх тата муниципалитет контракчӗсем мӗнле пурнӑҫланаҫҫӗ? Подрядчиксем мӗнпур ӗҫе палӑртнӑ вӑхӑт тӗлне вӗҫлеҫҫӗ-и тата объектсем пахалӑхӗпе килӗшсе тӑраҫҫӗ-и? Кун пирки республика правительстви тунтикунсерен ирттерекен ларура калаҫрӗҫ. Эрнесерен ирттерекен лару Египетри инкекре вилнисене асӑнса пӗр минут шӑп тӑнинчен пуҫланчӗ. Республикӑри экономика министерстви юлашки виҫӗ ҫулта патшалӑх контракчӗсем мӗнле пурнӑҫланнине пӗтӗмлетрӗ. Республикӑра 8 миллиард тенкӗлӗх 19 пин яхӑн контракт алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Подрядчиксем мӗн пур ӗҫе палӑртнӑ пек пурнӑҫлаҫҫӗ. Пахалӑх енчен пысӑк ҫитменлӗхсем ҫук. Анчах та хӑш чухне чӑрмавсӑр пулмасть. Республикӑри экономика министрӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Инна Антонова тӳрӗ кӑмӑлпа ӗҫлемен подрядчиксене тупса палӑртса явап тыттарнине каларӗ. 2013 ҫулта ҫирӗплетнӗ контрактсен штрафӗ 8 миллион тенкӗпе танлашать. Укҫа-тенкӗн 53 проценчӗ бюджета куҫнӑ ӗнтӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ыйтӑва малашне те ҫирӗп тӗрӗслесе тӑмаллине каларӗ. Коррупцилле ӗҫсем пулмалла мар терӗ. Эмелсен хакӗсен мониторингӗпе республикӑри сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова паллаштарчӗ. Хаксем хӑпарманни питӗ пӗлтерӗшлӗ пулнине каларӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа пурнӑҫшӑн кирлӗ препаратсен хакӗ улшӑннӑ. Клиника секторӗнче ӳсӗм вӑтамран тӑваттӑ те 7,1 процент, амбулаторире саккӑр те 3,1 процента яхӑн. Канашлура Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 70 ҫул ҫитнине халалланӑ уява ирттерме Пуҫаруллӑ хутшӑннӑ хастарсене патшалӑх наградисемпе тата Хисеп хучӗсемпе чысларӗҫ. Чӑваш Енри тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн орден-медале республикӑри шалти ӗҫсен министрӗ Сергей Семенов тивӗҫрӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Елена Гальперина, Олег Якимов. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫей телевиденийӗн академийӗн академикӗпе, Раҫҫей халӑх артисчӗпе Леонид Якубовичпа тата паллӑ ентешӗмӗрпе Николай Гаврилов генерал-лейтенантпа тӗл пулчӗ. Раштав уйӑхӗн 11-12-мӗшӗсенче Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн парнисене ҫӗнсе илессишӗн хӗрарӑмсен хушшинчи ирӗклӗ майпа кӗрешес енӗпе турнир иртрӗ. Ҫак ӑмӑртӑва Михаил Игнатьев Леонид Якубовича килсе курма чӗнчӗ. Леонид Якубович Чӑваш Ене час-часах килсе ҫӳрет. Кунта тараватлӑ, ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсем пурӑнаҫҫӗ. Шупашкар питӗ таса хула. Ун пеккисем Раҫҫейре сахал, тет вӑл. Паллӑ ентешӗмӗр Николай Гаврилов чӑваш яш-хӗрне авиаципе туслаштарас тӗллевпе курӑмлӑ ӗҫлет. Комсомольски районӗнче пурӑнакансем те ҫакӑн пек хӑйне евӗрлӗ палӑк лартасшӑн-мӗн. Раҫҫей Геройӗ пулӑшма шантарчӗ. Терроризм тӗнчери чи хӑрушӑ пулӑм. Уйрӑмах уявсем умӗн хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗ малти вырӑна тухать. Кун пирки республика Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи терроризмпа кӗрешекен комиссин черетлӗ ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Халӑх пӗрлӗхӗн кунӗ ҫывхарать. Ҫавна май Шупашкарти тӗп лапамсенче ҫынсем йышлӑ пулӗҫ. Уяв вӑхӑтӗнче йӗркене ҫирӗп тӗрӗслесе тӑмаллине, халӑха хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтермеллине палӑртрӗҫ ларура. Михаил Игнатьев пухӑннисене пур шайра тӑракан влаҫ органӗсен пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемеллине каларӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хула, район администрацийӗсемпе видеоконференци мелӗпе канашлу ирттерчӗ. Районсен хысни мӗнле тулнине тата пушартан упранмалли майсем пирки калаҫрӗҫ унта. Канашлӑва кун йӗркине кӗртмен ыйтуран пуҫларӗҫ. Эрне кун Ҫӗмӗрле хулинче нумай хваттерлӗ 42 ҫурт тата виҫӗ ача сачӗ ӑшӑсӑр тата шывсӑр юлнӑ. Ҫӗмӗрле администраци пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Елена Туличева пӗлтернӗ тӑрӑх, кӗске вӑхӑтра ӑшӑ трассине юсанине пӗлтерчӗ. Эрне кун каҫхине 9 сехетре ӑшӑ панӑ. Малалла республикӑри финанс министрӗ Светлана Енилина вырӑнти хӑйтытӑмлӑхсен бюджечӗ мӗнле йӗркеленни тата пурнӑҫланни ҫинчен каласа пачӗ. Тӑхӑр уйӑхра муниципалитетсен пӗрлехи тупӑшӗ 5 миллион тенкӗ ытларах. Ҫӗмӗрле, Муркаш, Хӗрлӗ Чутай районӗсенче хыснана тултарас енӗпе япӑх ӗҫленине палӑртрӗ Светлана Енилина. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев налуксене пухас енӗпе муниципалитетсем ӗҫлесе ҫитерменни пирки каларӗ. Ҫавӑнпа та пӗтӗмӗшле тишкерӳ ӗҫне пурнӑҫламалла, Цифрӑсене тӗрӗслемелле, ҫитменлӗхсене пӗтермелле терӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ. Патшалӑхӑн чрезвычайлӑ лару-тӑру комитечӗ республикӑра пушарсен шучӗ чакни пирки каларӗ. Вутра кӑҫал 69 ҫын вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлнӑ. 300 ытла ҫынна вара ҫӑлавҫӑсем инкекрен хӑтарнӑ. Ҫав вӑхӑтрах Улатӑр, Патӑрьел, Вӑрнар, Ҫӗмӗрле, Шӑмӑршӑ районӗсенче хӗрлӗ автан алхаснӑ тӗслӗхсен шучӗ ӳснӗ. Ытларах чухне сӑлтавӗ электропралуксен юсавсӑрлӑхӗ. Пурнӑҫран уйрӑлнӑ 66 ҫынран ҫурри ытла ӳсӗр пулнӑ. Михаил Игнатьев пушартан шыв илесрен ҫынсене пурлӑха страхлама сӗнчӗ. 2016-мӗш ҫулхи пӗрремӗш ҫур ҫулшӑн ҫырӑнтару кампанийӗ пуҫланни пирки информаци политикин тата массӑллӑ коммуникаци министрӗ Александр Иванов пӗлтерчӗ. Раҫҫей почти социаллӑ пӗлтерӗшлӗ хаҫат-журнал ҫырӑнакансене 15% йӳнӗрех тӳлемелле тунӑ. Раҫҫейри коммуникацисемпе ҫыхӑну министерстви социаллӑ пӗлтерӗшлӗ кӑларӑмсен йышне Чӑваш Енри Грани Елчӗк районӗнчи Елчӗк ен, Вӑрнар районӗнчи Ҫӗнтерӳ ҫулӗ тата Етӗрне районӗнчи Ӗҫ ялавӗ хаҫатсене кӗртнӗ. Патӑрьел судӗнче ҫурла уйӑхӗнче Шӑмӑршӑра пулнӑ ӗҫ пирки приговор вуларӗҫ. Пӗр ҫемьери тӑватӑ ҫынна хӑйӗн автомашинипе таптаса вӗлернӗ Валентин Кузьмина пӗтӗмӗшле режимлӑ колоние сакӑр ҫуллӑха яма йышӑнчӗҫ. Малалла ку ӗҫ пирки тӗплӗнрех. Судра свидетельсен сӑмахӗсем тӑрӑх ҫурла уйӑхӗн иккӗмӗшӗнчи ӗҫ-пуҫа куҫ умне кӑларса тӑратма тӑрӑшрӗҫ. Михайловсен ҫемйи хӑнаран таврӑннӑ. Руль умне ӳсӗрле ларнӑ Валентин Кузьмин пысӑк хӑвӑртлӑхпа тепӗр автомашинӑран иртсе кайнӑ, анчах ҫул хӗррипе пыракан ҫынсем ҫине кӗрсе кайнӑ. Свидетельсем пӗлтернӗ тӑрӑх, Валентин Кузьмин кун хыҫҫӑн тӳрех телефон ярса тытнӑ. Анчах васкавлӑ пулӑшу машинине чӗнме мар, хӑйне хӳтӗлес тӗллевпе. Айӑпланакана сыхлакан адвокат вара Михайловсем кирлӗ мар ҫӗрте утнине, хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнманнине палӑртать. Судья юлашкинчен айӑпланакана сӑмах пачӗ. Валентин Кузьмин Михайловсен тӑванӗсенчен каҫару ыйтрӗ. Адвокат вӗрентнӗ пек хӑйне саккунпа килӗшӳллӗ ҫирӗп йӗркепе айӑплама ыйтрӗ. Валентин Кузьмин кун пек лару-тӑрӑва халиччен те лекнӗ пулнӑ. Ӳсӗрле руль умне ларнӑран инкеке ҫакланнӑ. Икӗ ҫул колони поселенинче юсаннӑ. Паянхи кун Патӑрьел районӗн сучӗ пӑхса тухрӗ. Кузьмин Валентин Геннадьевич айӑпӗпе тӑватӑ ҫын сарӑмсӑр вилсе кайнӑ пирки ӑна сакӑр ҫул колонире лармалла турӗҫ. Эпир шутлатпӑр, ҫакӑ тӗрӗс, мӗншӗн тесессӗн кашни хӑйӗн айӑпӗшӗн явап тытмалла, кашни хӑйӗн айӑпӗшӗн ответственность пулмалла хӑйӗн. Ҫавӑнпа та сакӑр ҫул вӑл ҫакӑ тивӗҫлӗ наказани. Эпир хальлӗхе адвокат защита ҫак енчен апелляци ҫырсассӑн хамӑр та хирӗҫ апелляци ҫырма хатӗр пулӑпӑр. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Игорь Зверев, Олег Афанасьев. Манӑн ҫӗршыв Раҫҫей. Ҫакӑн пек темӑпа чӳк уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче пӗтӗм ҫӗршывӗпе географи диктанчӗ ҫырчӗҫ. Вӗрентӳ акцийӗ вырӑс географи обществи пуҫарнипе пӗрремӗш хут иртрӗ. Пирӗн республикӑра пурӑнакансем диктант ҫырма Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Пӗлӗве тӗрӗслеме пӗр вӑхӑтра парта хушшине пур ӳсӗмри ҫын та ларчӗ. Шкул ачисемпе студентсем, ӗҫлекенсем, пенси ҫулӗнчисем. Тӗллевӗ – Раҫҫейре пурӑнакансен пӗлӳ шайне тӗрӗслесси, таврапӗлӗвне аталантарасси, географи сумӗпе хисепне ӳстересси. Диктант виҫӗ пайран тӑчӗ, заданире 25 ыйту. Чи ҫӳллӗ вулкан, чи тарӑн тӑварсӑр кӳлӗ, Байкалтан юхса тухакан пӗртен-пӗр юханшыв. Ҫакӑ тата ытти ыйтусене хуравлама 45 минут уйӑрса пачӗҫ. Организаторсем пӗлтернӗ тӑрӑх, акцие хутшӑнма пирӗн республикӑра пурӑнакан 700 ытла ҫын кӑмӑл тунӑ. Чи кӗҫӗнни иккӗмӗш класс ачи пулсан чи асли 79 ҫулта. Чӑнах та ку таранччен, ку вӑхӑтчен географи пӑртак манса кайма тытӑннӑччӗ халӑхсем. Халь ман шутпа географине вӗрентесси аталанса пырать тата ман шутпала ҫӳлерех ҫӗклеме пултарать кун хыҫҫӑн. Эп ку уява килтӗм пиллӗк ачапала. Ҫакӑн пек диктантсем чӑнах та питӗ интереслӗ, вӗсем чӑнах та кирлӗ. Мӗншӗн тесен эпир Раҫҫей Федерацийӗнче пурӑнса хамӑр Раҫҫей территорине япӑх пӗлетпӗр. Ҫак диктантсем вӗсем вӗрентеҫҫӗ, хамӑр государствӑна юратма, тӗплӗ вӗренсе пыма. Ӗҫсене географсем тӗрӗслӗҫ. Пӗтӗмлетӳсене чӳк уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче Вырӑс географи обществин сайтӗнче вырнаҫтарӗҫ. Ҫакӑнтах кашниех тӗрӗс хуравсемпе тата йӑнӑшсене тӗпченипе паллашма пултарӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Мария Леончик, Расиль Мухаметов. 40 ҫул каялла Шупашкарти промышленноҫ тракторӗсен завочӗн конвейерӗнчен пӗрремӗш хут йывӑр урхамах тухнӑ. Ҫав кунран юпа уйӑхӗн вӗҫӗнче заводӑн ҫуралнӑ кунне палӑртма тытӑннӑ. Уявра ылтӑн кадрсем 2015 премипе чи тивӗҫлисене чысларӗҫ. Концерн предприятисен ӗҫченӗсемпе ветеранӗсене саламланӑ май Михаил Игнатьев Шупашкарти трактор завочӗ хута кайни ҫӗршыв промышленноҫне ҫӗнӗлле ӗҫлеме хистенине палӑртрӗ. Чӑваш Енпе Шупашкар экономики пысӑк утӑмсемпе аталанма пуҫланине каларӗ. Ӑна уҫсан вуншар пин ҫынна ӗҫпе тивӗҫтернӗ. Унта тӑрӑшакансем валли Шупашкарта микрорайон ҫӗкленӗ. Кунта кӑларакан хӑватлӑ техникӑпа нефтьпе газ уҫланӑ, руда кӑларнӑ ҫӗрте усӑ кураҫҫӗ. Строительствӑра та унсӑр май ҫук. Шупашкарта тӗш-тырӑ пухса илекен комбайнсем кӑларма та май пур. Предприятире трактор завочӗсем холдингӑн чи пысӑк хӑвачӗсем вырнаҫнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ промтракторӑн ӗҫ коллективне ӑш-пиллӗн саламларӗ. Промышленноҫра ҫитӗнӳсем тунӑ ҫынсене Хисеп хучӗсемпе чысларӗ. Кунта хӑйне евӗр йӑла та пур. Ҫулсерен трактор завочӗсем концернӑн ылтӑн кадрӗсене палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Екатерина Куприна, Сергей Рябчиков. Чӑваш халӑхӗ кӗрхи ӗҫсене вӗҫлесен мӗн авалтанах кӗрекене пуҫтарӑннӑ. Ҫӗнӗ тырӑран ҫӑкӑр пӗҫернӗ, хӑмларан сӑра вӗретнӗ, тӑвансемпе пухӑнса ӗҫсе ҫинӗ, юрланӑ-ташланӑ. Шупашкар районӗнчи Анат Кӗнер шкулӗнче вӗренекенсем те асаттесемпе асаннесен йӑли-йӗркине аса илчӗҫ. Кӗр уявне паллӑ тума районтан тухнӑ паллӑ ҫынсем тата ытти сумлӑ хӑнасем чылайӑн пухӑнчӗҫ. Анат Кӗнер шкулӗнче вӗренекенсем наци тумӗсене тӑхӑнса чӑвашсен йӑли-йӗркипе ҫӑкӑр-тӑварпа кӗтсе илчӗҫ. Яланах ҫӑкӑр-тӑварлӑ пулӑр, хаваслӑ кӑмӑллӑ пулӑр, хушнине илтӗр, а хӑвӑрӑнне пурнӑҫлӑр. Кӗр уявӗ валли яланах пуян сӗтел хатӗрленӗ. Уйран, тӑварланӑ хӑяр, пӗҫернӗ ҫӗрулми, хуран кукли, чӑкӑт. Шкулта вӗренекенсем хӑнасене килти апат-ҫимӗҫпе сӑйларӗҫ. Ҫавӑн пекех ал ӗҫ ӑстисем пултарулӑхӗпе те паллаштарчӗҫ. Нуски-чӑлха, йывӑҫран ӑсталанӑ савӑт-сапа, чӑваш халӑхӗн тӗрлесе илемлетнӗ ҫи-пуҫӗ. Анат Кнер шкулӗнчен чылай паллӑ ҫын вӗренсе тухнӑ. Вӗсенчен пӗри Герман Лебедев композитор. Шӑпах вӑл кӗвӗ хывнӑ шкул гимнӗнчен уяв пуҫланчӗ те. Ачасем шӑрантарнӑ юрӑ мӗнпур ҫыннӑн чӗрине тыткӑнларӗ, кӑмӑла мӑнаҫлӑхпа тултарчӗ. Малалла шкул ҫулне ҫитменнисенчен пуҫласа аслӑ классем таранах хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Ачалӑх ушкӑна ҫӳрекенсем музыка инструменчӗсемпе калама вӗренеҫҫӗ. Унтан кӗҫӗн классенче вӗренекенсем алла-аллӑн тытӑнса вӑйӑ картине тӑчӗҫ. Ачасем аслашшӗсемпе асламӑшӗсен вӑййисене вылянӑшӑн тем пекех хӗпӗртерӗҫ. Вӑйӑ хыҫҫӑн юрӑ ҫаврӑмӗ пуҫланчӗ, пӗр ташӑ тепринпе ылмашӑнчӗ. Паянхи уяв тӗлӗнмелле хитре чӗрӗлӳ уявӗ тесе шутлатӑп. Ачи-пӑчисем те, чи пӗчӗккисем те, вӗренсе тухакансем те мӗнле хаваслӑ, хитре, кӑмӑллӑ. Ял ҫыннисен хавасне курасчӗ сирӗн. Куҫӗсем, сӑнӗсем ҫуталса лараҫҫӗ. Ачи-пӑчисемшӗн, мӑнукӗсемшӗн пӑшӑрханаҫҫӗ вӗт мӗнле. Ҫакӑн пек уяв вӑл пире кирлӗ. Ӑна аталантарас пулать. Аталантар кӑна мар, ӑна ҫӳлти шая ҫӗклес пулать. Ытти халӑхсем курса, эпир мӗнле аталаннине упраса хӑварнине курса тӗлӗнсе чӑвашсен ҫавӑн пек сӑмах пур кӗвӗҫсе тӑччӑр. Ма чӑвашсем ҫавӑн пек тума пултараҫҫӗ? Мӗншӗн эпир ҫавна тӑваймастпӑр? тесе ӑмсанччӑр пире. Ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳ тунисене, уява йӗркелеме хастар хутшӑнакансене Хисеп хучӗсемпе чысларӗҫ. Кунта килнӗ сумлӑ хӑнасем, Анат Кӗнер шкулне ҫӳрекенсем тӑван ҫӗре юратнине, унӑн историйӗпе мӑнаҫланнине, наци йӑли-йӗркине, чӑвашлӑха упраса хӑварассишӗн тӑрӑшнине палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев. Алӑ-ултӑ йывӑҫ, 30 панулми сорчӗ. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнче пурӑнакан пахчаҫӑ тӗнчипе паллӑ улмуҫҫи сорчӗсене ҫитӗнтерет. Хастар Мичуринспа пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Хӑй пахчине кӑтартса ҫаврӑннӑ май Виталий Юрьев пӗлтӗр пӗр тонна, кӑҫал кӑшт ытларах панулми пуҫтарнине пӗлтерет. Халӗ, паллах, ҫут ҫанталӑк пуянлӑхне пуҫтарса кӗртнӗ. Унта та кунта юлнисем ҫеҫ куҫа илӗртеҫҫӗ. Мӗнле кӑна улмуҫҫи сорчӗ ҫук пуль кунта. Ир пулаканни, ҫулталӑк упранаканни, ҫӑварта ирӗлекенни. Садра йӗркипе ал-ултӑ йывӑҫ ларать. 30 ытла сорт кунта. Кашни улмуҫҫи ятне шалча ҫине ҫырса хунӑ. Пӗтӗмпе ҫакӑ 2008-мӗш ҫулта темиҫе тӗмӗрен пуҫланнӑ. Тамбов облаҫӗнче пурӑнакан юлташӗ ӑна халиччен пирӗн тӑрӑхра ҫитӗнмен улмуҫҫи хунавӗсемпе тивӗҫтернӗ. Ҫичӗ ҫул хушшинче вара пахчаҫӑ хӑй сыпса сортсен йышне ӳстернӗ. Виталий Иванович профессипе инженер-механик. Тӗрлӗ ӗҫре вӑй хунӑ. Чылай ҫул хушши Ҫӗрпӳри «Рассвет» совхозра председатель пулнӑ. Пур ҫӗрте те яваплӑха туйса тӑрӑшать вӑл. Вӑл шутра хӑйӗн садӗнче те. Техника наукисен кандидачӗ паян та Раҫҫейӗпе паллӑ тӗрлӗ журналсемпе ҫыхӑну тытать. Ҫине-ҫине наука статйисене пичетлет. 70 урлӑ каҫнӑ пулин те ир пуҫласа каҫчен сад пахчинче тӑрӑшать. Кашни йывӑҫне юратса ӑшӑ кӑмӑлпа ӳстерет. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Елена Гальперина, Андрей Спиридонов. Ҫӗрлехи хоккей лиги тӗрлӗ регионта пурӑнакан, тӗрлӗ профессипе ӗҫлекен ҫынсене пӗрлештерет. Вӗсем пурте миҫерине пӑхмасӑр талӑкӑн кирек хӑш вӑхӑтӗнче хоккей выляма хатӗр. Халӗ шӑпах пиллӗкмӗш Раҫҫей фестивалӗн регионти суйлав ӑмӑртӑвӗсем иртеҫҫӗ. Ҫӗрлехи хоккей лигин регионти ӑмӑртӑвӗсене уҫма Олимп чемпионӗ Владимир Мышкин килсе ҫитнӗ. Ҫак ӑмӑртусем пӗрремӗш хут Шупашкар арена пӑр керменӗнче иртрӗҫ. Ҫавӑнпа та хӑнасем те, спортсменсем те чи малтанах ҫӗнӗ пӑра хак пачӗҫ. Паянхи куна ҫак двореца ашшӗ-амӑшӗсем ачисене илсе килеҫҫӗ ултӑ сехетре. Мӗншӗн тесессӗн шкула кайсассӑн вӗсен вӑхӑт ҫук. Ҫурҫӗрччен, ирхи иккӗччен ҫак паянхи куна пӑр ҫинче пирӗн хоккеистсем вӑйине выляҫҫӗ. Питӗ вӑйлӑ япала вӑл. Тепӗр енчен пӑхап та эп, вӑхӑчӗсем никам та ҫук, но ҫав вӑхӑтрах кам спортпа туслӑ, вӗсем ҫавна валли вӑхӑт тупаҫҫӗ. Михаил Игнатьев хӑй те 25 ҫулхи тӑхтав хыҫҫӑн коньки ҫине тӑнине пытармарӗ. Правительство, хула администрацийӗ, патшалӑх канашӗ хӑйсен командисене йӗркеленӗ. Ҫӗрлехи хоккей лигине Владимир Путин пуҫарӑвӗпе шӑпах профессионал мар спортсменсене пӑр ҫине тухма май парас тӗллевпе йӗркеленӗ те. Хальхинче пӑр ҫине 40 ҫултан аслӑраххисем тухрӗҫ. Чӑваш Енри вӑйӑсене ҫичӗ команда хутшӑнчӗ. Вӗсем пӗр-пӗринпе икшер матч выляҫҫӗ. Унтан плей-офф вӑййисенче тӗл пулӗҫ. Ӑмӑртусем пуш уйӑхӗн вӗҫӗччен пырӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗ Сочири фестивальте Чӑваш Республикин чысне хӳтӗлӗ. Хоккейла выляпӑр пӗчӗкренех, улттӑранпах, ултӑ ҫултанпах ялта, ялта ҫуралнӑ, ялта ӳснӗ. Малтан Пӑлара конькипе ярнӑ, унтан кайран хулана килсе хуларан те выляма пуҫланӑ. Вот ночной хоккейный лига леппӗр, унта пиллӗкмӗш ҫул выляпӑр. Ну, вроде иккӗмӗш вырӑна тухатпӑр кашни ҫул. Кӑҫал тӑрӑшатпӑр пӗрремӗш тухма. Финал тупӑшӑвӗсем ҫав тери хӗрӳ иртеҫҫӗ-мӗн. Ҫӗнтерӳҫӗ спорт керменӗ тума май паракан гранта тивӗҫет. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Екатерина Абрамова, Олег Якимов. Ҫакӑнпа кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.